gen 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 khin i hih manin ah i gil a kel ta hia leh? Kel nai lo maw? Tua bel zang na vei. A masa pen in ah 2022 December kha Christmas ni 25 ni kum bei dekdek dong hong tonpih Topa tungah lungdam ko masa hang. Tuni hong kikhawm thei lo ci ni in ah a dam lohna tawh ahi zongin ah hong pai thei lo i pawlpi mite zong phawk hang ci hi lai panin ah i phawkna i pulak nuam a, Topa na omna tek vot na na kem in amau sungah zong i Topa mah na na suak a, tua lungdam bawl, lungdamna, Mary na ci ni maw, nuamna in ah amau mimal kim tungah zong om hen ci in ah hi lai panin ah thupha pia hang ei. Amen. Halleluiah. Tua kawm mah in ah khangnote in zong letsong nong pia uh a lungdam mahmah ung ci ni. In ah Topan a gelsiam khangnote thupha hong pia semsem hen la, Topan a gamzai nadingin hong zang semsem ta hen. In tu laitak 25 Christmas cih khawng, New Year cih khawng, tua khit ciang nute ni pate ni a kipan pen bang om gige thei hiam cih leh mixed feeling ci in ah nuamna lah hi, lunghimawhna lah hi cih pen a om gige thei hi a. Tua kawmkal lakah eite sungah ci deuh ni in ah tutung tua pen nasia taka hong tuak ahi i Vice President, Upa Palian zong hih lai panin ah i thuakpihnate pulak ngiat a, a tapa Topan thupha hong piaksak ta hen. Zong thupi ka sa a, eite pen i Topa hong paina zong pen ki-itna lak ding, kam bek tawh hong gengen hi lo ci in ah zan ni i gen khit mah bangin ah ka lungsim ah thu ngetsak ding khat, khut nga ngiat a thu ngetsak ding khat om ahih manin a dangdang i pai ma in ah a tapa a thupha pia khawm ni. Amen. I huh theihna pen thungetsakna hi. Tua ahih manin ah mipi teng dingto un la, hiah Upa Palian hong pai phei in ah thu ngen nuam ngiat hang. Bang hang hiam cih leh haksa ding hi ei guai, haksa mahmah ding hi. Ahi zongin ah tua Emmanuel Topa in ah a tapa tonpih in tha pia hi. Thu upna sungah maw, eite pen a nuntakpih dia Topa in hong deihte hi hang. Topa in tuni in ah a tapa tungtawn panin ah ei mimal kim tungah thu tampi tak hong gen dingin ka lamen a, ei pen i khuadam khawng ahih kei leh bang lo khat khawng ciangin ah biakinn a tung lo ziau thei ek i hi hang. Tuni in ah khuadam bek hi lo in ah haksatna tampi tawh, lungkhamna tawh, mun dangah pai tuan loin, zu le za tawh kihehnem loin, Pasian khephung a tung a tapa Topan hong lawngdamsak nading thu ngetsak ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, Topa. Shidi karabaka, shini kanama karabaka se. Hini karabaka, shidi katarabi karabaka, sidi katarabaka, sidi katarabaka se. Pa Pasian aw, ko nangma theih lohin a piang khat zong om lo hi ei Topa, tuni in ah. Khani mi khini khana ma khele kele bi ka sidi katarabi ka sidi. Hong tel lua ci ei, ka sung ka pua hong tel lua ci ei, ka sung ka pua hong tel lua ci ei Topa. Mihingte piak theih ahi lo nangma kiang pana hong pai lungnopna na tapa tungah nangman hong tungsak ngiat o. Shata pa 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 ka shidi karabi ka se. Khalama khidi karaba ka shidi di karabi ka sidi karaba ka se. Khola khini khanama khanama ka shataribi karaba ka se. Topa aw, lungsim tamkham in ah Topa belh ding dang nei lo hi ung ei. Nangma kiangah hong pai Topa na tapa, nangman a tawldamna hong piaksak o. Leitung mite piak bang lungnopna hi kei Topa. Nangman nong piak lungnopna daihna na tapa tung om ta hen. Topa Pasian aw, nangma Kha Siangtho in ah Topa aw, a kha thupha hong piaksak, a lungsim thupha hong piaksak, a pumpi thupha hong piaksak, tha le ngal hong guatsak ngiat o Topa. Inn lamah zong Topa aw, nu Hoih Luang Hawm nangman tavuan la o. Topa na tapa in ah na maipha hong zon mah bangin ah innkuan ah dingin ah Topa, mailamah Topa Luang Hawm han a kituh dong tavuan la ngiat inla, nangma khut mah Topa nangman hong musak ngiat o. Nangma khut mah mu khin lai ung Topa. Lampi ah zong haksatna tampi tak om a, hong tonpih Topa nangma i nasepna hong musak lai ta in. Lungdam ung Topa, kote in ah Topa, Khazih innkuan hi in ah gimthuak khat om in, pumpi khat na le ung Topa, a na khawm a dah khawmte ka hi uh a, Topa aw, tuni in ah na tapa i puakna khempeuh ko kiang pua zo lo ka hih man un nangma khephung kong tun uh hi. Nangmah kong suan uh hi. Van gik pua a gimte ka kiangah hong pai un ci-a Topa, lungsim tawldamna hong pia ning ci-in ah nong kamciamna na tapa tung hong tungsak ta in. Na khut mah hong musak o Topa. Na kammal nangman tavuan hong la o. Jesu min tawh thu ngen in na khut sungah ngap ung Pa Pasian aw. Amen. Amen. I khut bengin Topa pahtawi khawm ni. Thu um mite nuntakna, tuni ka thugen ding tawh zong tampi tak hong kizawi tawnin ci-in ah, i nuntakna sungah a piang pen kitheihmawh bawl cih bang om thei lo. Amen. Bang hang hiam cih leh mite mai-ah ahih leh bel kineih ciang khat hi thei napi in, a hiang i Pasian mai-ah pen maw, kineih cih bang om lo. Tua hi ciah David in, Topa, nangma kha a pelh dingin ah maw, tui thukpi pen ah zong pai ding ci leng tua la nang om veve ding ci-in ah, khuamial in hong tuamcip hen ci ta leng zong nang a dingin ah khuamial pen khuavak mah bang sensan lai hi. Nangma mai-ah bangmah kiliah thei kei ci ngiat hi. Te naute, tuni-in ah i upa pa, Pa Lian, Pasian itna tawh kei kiang ah inn ah om ning ci nuam leh a nang ngah luapi pen hih lai tengah hong pai tantanna pen i vekin ah i thalak nai ta hen. Sermon pi khat hi ei guai. Ei bel khat khawng in hong lungkimsak loh peuh khawng tawh ci dan om thei lo ding. Neu khat lutang na in ci dan om thei lo ding. Topa mai mah zong teitei ding. Amen. Tu ciang, tuni ciang dong hong tonpih Topan mai kum ah zong a thak zaw in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi bang, tua hi ciang ka hihna bang tawh Topa hong pai teitei ning ei, ai ve. Topa nangman hong tel lua teh, laphuak siampa in ah, ka sung ka pua hong tel lua teh. Amen. Hong tel mahmah Topan tuni-in ah hih Christmas, you are the reason a cih zong pen bang hiam cih leh Christmas a piangna pen nang hang ai ve. Midang na na pia kei uh, nang hang ngiat ah Christmas a piang hi. Leitungah kuamah dang om ngiat kei hen la, nang bekbek a nungta hi lecin zong Topa Jesu gum, nang hong gum dia hong pai ding hi ta lawm lawm. Halleluiah. Hih zah hong it hi Topa khatvei khut bengin pahtawi khawm ziazia ding hi. Amen. Nung nipi in ah a khang kizom thupha ngah ci-in ah i gen a, tua mah bulphuh a gen nuam lai kai ve. Zan ni-in zong gen hang. Gen lai ding hi hang. Bang hang hiam cih leh i lungtang sungah tua hong lut ciang a, i paina peuhpeuh ah, ahih kei leh i omna peuhpeuh ah, kei pen thupha ngah nu, thupha ngah pa hi tang cih lungsim, ahih kei leh tua khamuanna tawh om leng maw, nuam lua hi ven. Ahi na. Ei le ei man, thupha ngahte maw, amah le amah man a ki-en le zong thupha ngah kisa hi ve. Sia Khen man a gen khat, Sia Kam Mung bang ci ci ta. Man a ki-en in ah, Sia Kam Mung a cih pen, a thei kha na om kei uh leh lah hong tel gen nawn kei ning in. Man a ki-en in ah, tua ciang a bang ci hiam cih leh, Topa Pasian, a hoih lua la hi sing, a sia lua la hi sing. Kawlte pau leh latlat satsat hi. Amen. Amen. Hoih i kisa kei a, sia i kisa phial kei zongin ah latlat satsat ci-a i kimuh theihna pen Pasian hang ahi ve. Amen. Tua Pasian i neihna hang tawh maw, i nasepna zong a bangci ka le ci om thei nawn lo. Bang hang hiam ka cih ciang, kipi muh kei ding, mi teng pen neu et kei ding a ci hi lo ka hi thu ah, hong telsiam vo. A hiang kineu et theihna hong om nawn lo, bang hang, man tawh kileisa hi viang. Luka sungah nung nipi a i gen ahi, Mary in ah, Luka a lian 1 a neu 47 panin ah simsuk leng 48na te, tua kipan a khang a khang in ah, kei thupha ngah hong ci ding hi a cih theihna pen bang hang ci ta? Jesu Khazih a sungah a neihna hang ahi ve. Ahi na, tua leh nang le kei zong Jesu Khazih i nei na? Nei hi hang ei. I lungsim, i sungah Topan Jesu Gumpa le Topa i sanna kipan pen Jesu Khazih khai sungah hong koih. Efesa a lian 1 a neu 13na teltakin gen a, Korintu masa a lian 6 a neu 19, 20nate zong thei lo na uh hiam? Note in Kha Siangtho tenna bangci biakinnpi hi uh teh ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho, i sunga om Kha Siangtho pahtawi khawm ding hiam? Tua ahih ciangah tua in a ei pen a khang a khanga thupha ngahsak hong suak mawk ahi ve. Amen. Tua Topan maw, i dahna zong hong thuakpih lo ve aw. I nuamna zong amah hong lungdam khawmpih nuam hi e. I bangkimah, i hihna bangkimah i phunpial le zong koi ken zong phunpih nuam hi. Amen. Ahi hang aman hong phunpih ciang maw, damdama ama hoihna lamah aman hong kai tua hi ve. Kha Siangtho nasep pen mawhna bang ci ta, hong phawksak, hong theisak, Jesu hong musak, hong umsak ahi ve. Kha Siangtho nasep dawi hawlkhia vavat hi masa lo hi. Aw kei, aw, tunin zong khatvei ngaihsun kik leu ci. Kei mimawh kim lai, mimawh a hell sung si leng a tung ding kim lai. Jesu Khazih ngiat Pasian Tapa den a i cih Jesu in vana tokhom nusia, kei a dinga hong pai a singlamteh tungah hong si-in a sisan buakna tawh ka mawhna hong maisak zen mate ci-a na phawkna pen Kha Siangtho nasep ahi ve. Amen. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah khatvei khang kizom thupha a ngahte bang dan tuak kha uh hiam? Zan ni zong hong gen ding ka cih ahih manin ah tua kong gen ma, hong gen ding in ah tua ma deuh in ah, zan ni-a i vekin kikhawm khit lo ahih manin i miss ding, i tel loh ding ci ni maw, i zakkhak loh ding lau ka hih manin ah neuci khat hong behlap nuam ing in ah, tua Jesu Khazih Gumpa le Topa i san khit ciangin ah bang ci ta, Kha Siangtho i sunga om ci-in ah, tua Kha Siangtho neite pen kua tawh kibang hi hang ci kai ta. Thupha ngahnu hi ing, mi khempeuh hong ci ding hi a ci, Mary mah tawh kibang a Kha Siangtho neite. Nung nipi a kong khupna bang ai ta hih lai tengah bumu cih dingin la i nasep kibang e. Ai na, i sum ngah zah kibang, bumu ci kei leng lah nuam kei a cih pian dan a ei pen a kikim tei ve. Siapa pen amah siapa hi deuh ahih ciang aman Kha Siangtho nei in ah ken nei lo hi kei. Siapa pen amah sia hi deuh ahih ciang a tua ci hi lo, i vek a a kikim hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topan a kikim a Kha Siangtho hong piakte hi. Tua hi ciang a kikim a thupha ngahte hi ve. Tua ahih manin ah, tua hi leh khang kizom thupha ngahte a tuahkhak thu. Amen. Thupha i cih ciangin ah sum le pai bek i ci na. Hi lo. Innkuan sung nopna a tuamtuam tampi tak om ding hi. Min hoihna zong. Pawlkhatte maw hau mahmah napi in ah a min ci mai leng a kilawh hanga a kizahtak phamel lo om e. Sumbel nei, a hiang gong nei lo. Ai na. Sumbel nei teihkha nei i sak phat lo. Zabang nei sim zezen in a hiang i awlmawh khol lo mi om mawk e. Tua nangawn zong za nei lo i hih zenzen hang, Pasian nei khat, ahih kei leh tua Kha Siangtho a sungah a pai khat maw, kimawk simmawh thei lo. Ken nak tuahkhak lo mahmah. Pawlkhatte nu e, hih piangthak kei leh bang a suak zen tam ci-a kai ci ngaihsutsut kawmkal a, kei zong nu e, kei zong piangthak kei leng bang ka suak tam ci, kei le kei kidong thei kai ve. Bang hang hiam cih leh i manphatna Jesu hang hi ven. I thupha ngahna Jesu hang hi ven. Amen. Dahpipi, napipi a kei dam ning, Jesu in hong damsak ding hi. Ahih kei leh mite in hong pampaih ta leh lametna i neih tantanna zong Jesu hang hi ven. Amen. Tua ahih manin ah thupha ngahnu, thupha ngahpa hi hang i cih ngiatna tua hang ahi ve. Bang hang ahi ta i thupha nak? Jesu. Jesu hangin ah na khempeuh piang ci ven. Na khempeuh pen bang hang hiam cih leh na khempeuhte ama panin, ama tungtawnin, ama adingin a piang ahi hi ci ahi ve. Halleluiah. Nang mahmah na pianna zong ama ading hi ci a masa in gen nuam ing. Zani i Lai Siangtho sim Isaiah sungah bang ci ta, ama min pen lamdang, thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi. Amen. Tua sungah bang ci hiam cih a lamdang, a lamdang ngiat Pasian. Lai Siangtho siamte in ah, ci-in ah a siam deuh ci, a na kante in ah bang na na ci uh hiam cih leh, Topa Jesu hong pai in ah Kana khua mopawi ah hong bawlna lamdang pen a lamdang hi masa lo hi. San Tuipi khawng thakhat ah Mosi in ah a khut hong van, a ciangkhut hong van in ah a kikhak pen lamdang hi napi in tua sang a lamdang zaw om ci. Topa Jesu sihna pan a vangliatna tawh hong thawhkik khawng pen lamdang napi in a hiang tua sang a lamdang zaw om lai hi ci. Lamdang cih taka a lamdang pen bang hiam cih leh, vantung mite in denin zong laisak ngekngek, siangtho, siangtho hi ci-a a pahtawi, vantuno ci-a a kipahtawitawi, a kiphatphat Pasian Tapa takpi, mawhnei nang le kei adingin ah mawhna hong suak dingin van tokhom nusia leitungah hong pai pen lamdang penpen hi ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih zah hong it a lamdang i Topa khutbetna tawh pahtawi khawm. Lamdang. Thulakpa. Zani zong gen kei ciang a tomin hong gen to ning in ah. Thulakpa cih ciangin ah hih pen counseling, counsellor zong kici in ah a Mangpau in ah i nuntakna sungah sem ding, bawl ding, geel ding hong lakpa hi. Amen. Tua i gengen pen mundang pan hong pai dingin na tuat nawn kei lua, na sung pana hong lak dingin na tuat vo. Amen. I sunga om Jesu i nasep ding hi. Counsellor te kiang va pai kha leu cin, cikmah hun a hih ciau ciang tangkawk lo ding ve. Na siapa un bel khat veivei tua ci vo hong ci thei in ah. Ahi hang counseling ten bang ci hiam cih leh, hih danin ahih lecin bel hih ci ven cin, hih danin hih lecin tua ci ding hi ven, nang koici hih nuam na ci-in ah hong lak hithiat e, tua ciau cia sawl lo citciat hi. Ahi na leh i nuntakna sungah tua counseling Topa Jesu in na hih ding le na hih loh ding hong phawksak napi in teelkhuan leuleu ciang nang hong pia mawk hi. Amen. Tuni bel ihmu suak lai pianin zan ni zong, kan zan ni zong ka cih leh sangsang ihmu maw, koi ama. Hua, ai hua, ki hei. Zan ni bang bel ka laisa nak lam pha lua kisa amah bekin puai vat lian i ven khut kibeng ziazia, ken mu kha lo e. Tua le tuni i vaiva ka et leh sangsang ton ziazia tangial e ve. Amen. Zan ni bel hong pai kha lote ham an sia za mu ci. Kei zong lam. Ina, kum thak ciang zong, kum thak ciang zong lam ziazia lai ding. Mataw, bangbang hileh, a dah lo hi lo, a nuamsa lo hi lo. A hiang a fek siksik a i hih zawhna pen hong thahatsak pa Khrist hangah a hih zote hi ding. Amen. Amen. Tua kong gengen zong pen mailamah i kalsuanpih ding a gengen kai ta ve. Topa na i pawlpi thupha hong pia in ah, teci panna bang den i zak, i upapipa Pango a bang bak gol peuhmah hi ve. Nai khat, tua kipan, tua khan khit a kipan pen nai khat pek li ta khang to ve. Nai khat pek thum thakhat a khang cih thadah, nai khat pek nih khang nangawn zong pen kithei tham peuhmah hi ve. Aina, tu kua ding lam nawn kei ven. Esther khawng ciangin amau la lai in te. Ina, i thuphate tampipi om tosak lai ding. Amen. Tua cianga, zania deu khat kong cawnya pen, tua kum thak ciang, kum thak zanah pen, hia pa hang khawlte mate. Tuate inn ding. Tuate inn ding ahih ciang i veka tun bel khua zong dam lo sam lo ding ahih cianga pai sawm hamtang ding. Amen. Amen. Topan, i lungdamna a kicing dingin thupha hong pia ta hen. Bang hang hiam cih leh, nuai tam gen nuam si. Ka Lai Siangtho sung a pai mai ni. Luka lian 1 a neu 47 pan 50na i et ciangin ah, i vekin ah i simkhawm dia. Tuni pen an nek hi le lai ciangin ah, neu khat hong hih lai ning maw. Amen. Khat, nih, thum. Hong hon Pasian hangin ka nuam mahmah hi, hi a khawlpak phot ni. Bang ci ei ta? Hong hon Pasian hangin ka nuam mahmah hi. Topa Jesu mi bangah a pian ma peka Mary in lungdam bawlna bawl khin ahi ve. Lungdam bawl i cih pen maita nuamna. Aina, eite i nuamna na khempeuh deninah i thupha sante zong genkhawm mang. Tua teng sanginah Jesu hang hi ta hen. Amen. Jesu a tungtawn pana nuamna in a tawntung a kip den ahih maninah Jesu a nei Mary i nuntakna tawh neukhat tua ena a kikumkhawm dih maninah i nuamna a masa penpen Jesu hang hi ta hen. I cidamna zong thupi mah ei. I neihsa zong thupi mah ei. I pawlpi khanna zong thupi mah ei. Pasian in hong dawnna i thungetnate zong thupi mah ei. Ahi hang tua khempeuh tungah Jesu nambat khat hi ta hen. Amen. I ci thei dia guai? I ci thei dia? Thupha ngahte nuntakna a masa penpen a kal masa tua hi ei. Jesu hanga nuam ngiat hi mawk ahi ve. Jesu hanga lungdam ngiat hi mawk ahi ve. Ka si zongin, tua i cia Sia Do Khup in hih theih na tel luai cia bang na ci ta. Kei hong simmawh kha ken maw, inn le lo ka neih loh hang, lei inn sang a pha zaw, vanah inn nuam ka nei ta. Halleluiah. Halleluiah. Inn le lo neih le lamte sanginah a masa penpen Mary a lungdam pen bang hiam cihleh Jesu a neihna hang hi. Amen. Tuninah Mary bangin Kha Siangtho neite a masa penpen i lungdamna Jesu tung hi ta hen. A nihna ah bang gen nuam i hiam cihleh hih Mary pen Jesu hong neih khit a kipan mite in a muhdan hong khel hi. Pasian kammal ngiatin nungak siangtho ci-a na gen virgin. Aina, Pasian tapa takpi inah leitungah mawh nei veve lak pan Kawlten bel bang ci hiam ciah a nu taw luchaw. Aina, hih biangah miphak lakah a hoih pen na ci kiau kau se inah. Leitung mawhna tampi tawh a om mi khempeuh lak pan hong kitenkhiat cianga Mary in maipha hong ngah hi ve. Bang hang hiam cihleh ama nuntakna siangtho ngiat ahih cianga. Amen. Tua ahih cianga vanglianpa Pasian i tapa takpi Topa Jesu in suah nading munah hong teel ahi ve. Neu khat hih thu i banga ngaihsun khawm ninah. Nidangah a kipakta mahmah numei, nungak siangtho, mite mai-ah zong maipha a ngah. Lai Siangtho siamte na gen uh ciang tua Mary in a pen mite zong huh ziazian, naupang zong a kep siam ci mai vio. Hoihtaka a ki-om banga, hoihtaka a ki-etteh Mary, Mary a min lo khate nangawnin tha a ngah, a kipakta mahmah Mary pen Jesu a sungah hong om ciang bang ci hiam cihleh mite in gensia leuleu. Gensia hi. Joseph nangawn in a gai lam hong theih ciang bang ci ta? Joseph in pen gensia lo in a hianga gensia sang a na zaw khat a koih sawm. Nutsiat sawm. Bang hang? Tenpih nuam lo. A kipakta mahmah Mary pen pampaih hong suak mawk hi. Ute naute, khang kizom thupha i cih Jesu Khazih a neite maw, khat veivei ciang mite mai zong maipha ngah mengmeng nawn khol lo. Midang tampi zong na en kei vo, tulaitak na mai vua ding pa ngiat zong ka thu hong thei pawlkhat om kha in cin. Nidang Jesu sungah ka om ma, Jesu ka neih ma, lawm hauh citaka hau kai ve. Lamtungah ki-om inah misi khat om le la pai inah lasa la makai. Leipi veng pana Sanmiuh, Sanmiuh ciangciang ci ni, Satawm veng ciangciang ei mi a tamten na zawh bang pawl bang pawl ci lo a pai kai ve. Ka tun nak le mai hong kipia. Tawlkha sung ka cihna hi a tawntung hi kei. Pai la makai inah zong hong kihuai kei inah khatvei bang inn tunga misi khat a ka va pai le zu kham lo kha inah inn tungah guitar tum dia la makai dia hong kisam ut lo pi a ka va pai to le tum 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 tum. Ihmu kha ka hih cianga tua si pen la nungak khat hi sawnsawn. Kei la tangval. Tua ihmu inah zingsang ka dawh le ka tal ni nong kap ta, tal ci na kolh veve dan a ni nong kap cianga tho kei le nupi veng nupi teng pen ka kianga tu kei ta, amau pen zingsang sidel ang pai inah Kei pen amau hong na upmawhna vua tua nungak tawh a kingai dan hong tuat dan ahi ve. Bang hiam cih leh kei tua a si pen hi, a khekhuan tawh a lum leulau se ka hih ciangah hong kinuihsan in ah, cihzah dong khat a na na om ngei ka hih ciangah a kuakua tawh kikhawl thei. Ahi hang Jesu ka neih taktak ciang hih inn ah pen bel ka sih dong hong tonpih ven tawh ka cih ding lawm om nawn lo mawk hi guai. Jesu nei taktakte ei bel Jesu bel hi mah e. Ahi hangin ah hih lai teng ah zong leitungah kiom lai ahih ciang lawmte i deih dan ah zong kici thei kha hi. Vangam tan nading i liangke tawh hih suk peuh a kei muam suk a kei. Amen. Amen. Amen i ci thei dia guai, khat, nih, thum. Amen. Amen. Mi i lungkim theih nadinga kiom thei. Bang hang? I Jesu sang mite kiliansak thei zaw ahih cianga mite deih dana pau ding khawng kilunggulh zaw thei. Mite dana om ding kilunggulh zaw thei. Tu ban, tua kipanin ah Mary danin khang kizom thupha i ngah theih nadingin i Jesu mah a daipih zaw dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. La sung khatah nang na met leh Khazih sum ding, nang na sup leh Khazih met ding, Khazih met leh nang zong met ni teh ci ahi ve. Amen. Ei bel, oh, phamawh kei, Topan tuni maisak lel in ci cih pen tam pian thei ci a leitung mite. Mary danin ah a neih Jesu tawh a dingtang zo dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. A nihna paipa ni in ah, a nihna bang hiam cih leh Mary in ah tua Jesu hong neih ciang maw, tua Jesu hanga val hi. A taktakin ah, a thu i theihsa ciangin ah, a Lai Siangtho hong gen nawn mengmeng kei ni in ah, Bethlehem ah hong paina uh pen mun dang hi lo, a theih ngei loh gam uh zong hi lo. Koi teng hiam cih leh a khua lui uh ahi ve. Amen. Tu laitak ngaihsun lehang, i khua tek khatvei ngaihsun khawm lehang, i khua ciah dingin ah zin tun nang i nei zo kei leng bangzah ta i khansa ta. A melthei a tanau lak mah vua ciah ahi ve. Ahi a, Jesu hangin ah bawngkuang sungah Jesu suak hi guai. Ute naute, tunin Jesu nei khat, khang kizom thupha ngah khat, khat veivei ciang i innkuan sung nangawn, i beh i phung sung nangawn ah i tat loh hun om thei hi. Ahi hang tunin tha hong pia nuam ing, Mary bangin na Jesu lenkip in. Halleluiah. Halleluiah. Hun nai lua mahmah ta ahih manin bawngkuang sungah suak i Topa Jesu bawngkuang sungah suak ding pai nawn kilkel lo ding hi. A tatsa mite leikiu li pan la a minthanna tawh hong pai ding ahih manin tua i ngak sungin ah i Topa Jesu lenkip ni. Amen. I thupha ngahna pen zong tua hi. A detail zaw in deihtakin gen nuam kai ve hi bang, ahi zongin ah i hunte hong pai toto nai 4 ma peuhmah khawl sawm ding. Ei na mit uh kihong pian ei. Bang hang hiam cih leh a meltheih tanau khat veivei ciang maw, Jesu aw i cih ngaungau a, Jesu nung i zuihna mi khempeuh i maipha a kimu hi peuhmah kei. Tun a kiphawk saksak i hi phial zongin ah phawk loh a theih loh thu khat ahih manin hong gen ning. Lawmlian Jesu a zuihna hang tawh biakinn hong tung ahi ve. Hih nangawn ah pawlkhat mi hi mawk ahih manin ah mihingte in ah hong et ciang, ala thupi sam ei a ci a om mah banga a sakhol lo zong om veve lai ding e. Leitung i nuntakna ahi hang nang bang teel zaw na hiam cih thupi ahi ve. Amen. Na Jesu mah tawh na dahna dah khawm ding maw? Na Jesu mah tawh nuamsa khawm ding maw? Ahih kei leh mite lungkim nang lel tawh a Topa ci-a hih lamah om zaw ding, tua pen nang teel khuan ahi ve. Amen. Tuni-in ah Mary nidangah a kipakta mahmah, lawm nei lo zah dong a kigensia pen dongin ah Jesu hong lenkip a. Amen. Tua khit ciangin ah a khualui tektek vuah Bethlehem ah misim nading mun ahih manin a va ciahna vuah zintun buk mu loin hong val uh hi. Leitung hi, i Topa Jesu in bang ci hiam cih leh Luka sungah, kong pai kik ciang itna ka mu lai diam ci. Itna ka mu lai diam. i nuntakna sungah i Topa kua mahmah in hong nusia zongin ah, ken hong nusia kei ning e a ci zo dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Hih thu pen hoihtaka ngaihsun ding hi hang e guai. Hoihtak ma pilak ding hi hang. I kum tuak 2023 i galkai nang pen maw, hih Topa mah i letkip kei leh 2023 pen hun hoih lua dinga kigenkhol lo. Khat in bang a genkholhna, ci-in ah biakna makaipite zong hong kikhek hun ding cih khat ahi ve. Kikhek cih ciang, kilaih ding. Ei hang tuate bel tam gen man nawn kei ni in ah, hun hoih tuak lua khol lo. Tua ahih manin ah i neih Jesu tawh i val le zong val mai a. Halleluiah. La sung khat ah bang ci hiam cih leh, I have decided to follow Jesus. Ahi na, Jesu zui dingin ah khentat khin ing, no turning back, nungkik nawn kei ning, nungkik nawn kei ning a ci dingin ah ei ZCC Dimawi pawlpi mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tua bangin ah nang le kei cihtakna, nang le kei khentatna tawh i Topa i zuihna pen vantungah a vanto khawm nusia in ah leitungah mi bangin hong pianna Topa in hong muh kik ciangin ah, it's worth it. Oh, kitan ei, kituak ei hong cih hun om veve ding hi ei. Amen. Amen. Tuni Bible study ah neu khat na na gen ung in ah, vantungah aw a ging pen tuizeu banga kiza hi ci. Tua ka genna uh bang ci kei uh hiam cih leh, tua tuizeu pen a tuizeu luang hi lo in ah, thu um mi, mi tampite in ah Pasian a phatna uh a ging. Aw, a ging pen tuizeu banga kiza hi ci ve. Bang kiphawksak kei uh hiam cih leh, nang le kei in ah Pasian i phat kei zong a phat ding mi nak tam lua lai veve napi in, nang le kei in i phat khak pen hampha hi hang kici kei ve ua. Amen. Amen. Tua ahih manin ah 2023 ah pen hih teng tawh Jesu nangmah ka khang, nangmah ka go, nangmah ka thupha hi ci ei ci-a lenkip in ah. Amen. Nang kiang panin ah kei koimah pai kei ning. Mi khempeuh i a lungkim sangin ah nang na lungkim ding ut zong nang tawh kalsuan khawm ni cih pen a khentat dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih naknak le i Topa hong lungkim ding a, ama tavuan aman hong la ding ahih manin, ama tavuan aman hong lak ciang ahih leh bel Topa ni khat ni ciang na tangthu a kigengen, a kigelhgelh gentehna in Topa in hong zangta ding a. Halleluiah. Mary hangin ah mi tampi takin ah thupha sangin ah, Mary hangin ah mi tampi takin ah Topa hoihna muh bangbang in, nang hangin ah Topa hoihna mi tampi tak Topa in hong musak ding hi cih hih teng tawh a kihanthawn pak hi in ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah hih Emmanuel eite tawh hong omkhawm Topa in ah i pawlpi sungah eite tawh tu ciang hong omkhawmpih mah bangin mailamah kum tampi hong omkhawmpih hen la, ama hoihna hong musak den ta hen. Hih vekin ah dingto ni. A nek thu nget tawh zom suak vet maw. Ina Topa aw, ci-in ah i vekin ah khatvei mitsi khawm photphot i ne guai. Topa, tuni-in ah nang kong neihna, nang kong letna ka khang kizom thupha ka ngah theih nadingin midangte lungkimsak, nangmah hong lungkimsak nuam zaw ing. Bawngkuang sungah a suakin hong pai nawn kei teh Topa, tuni-in ka lungsim sungah hong suakin nangmah tawh kalsuan nuam ing ci-in ah Topa tungah khatvei i omna panin ah i lungsimte Topa pia in ah khatvei kingah ki-apna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Shidi karabakasi. Khanemi khanama karbi korbi kasi di katarabi karabakasi. Topa, leitung mite in thupha ngah a cih leh Topa nangman thupha ngah na cih a kibang kei a. Ahi zongin ah Topa Pasian aw, ka thupha nak uh ahi Jesu nangmah hong pai in ah, aw, a lamdang mahmah Pasian Tapa takpi Topa kote adingin ah sihna thuakin mawhna hong suak dingin ah Topa nong paina Topa hangin ah na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian, nangmah nong sihna, nangmah sisan luanna le Topa nangmah nong gupkhiatna thu ka up uh ciangin, nangmah in Topa Pasian aw, ka lungsim sung vuah Mary bangin ah Kha Siangtho nong paisak a, tua Kha Siangtho in ah Topa nangmah adingin ah Topa ka nuntakna vuah lam hong lak a, Topa Pasian aw, tua Kha Siangtho ka neih uh ciang, leitung mite gamtat ban gamta thei nawn lo in ah, leitung mite ngaihsut ban ngaihsun thei nawn lo ka hih manun ah Topa, a val tawh ka kiban phial uh zongin ah Topa, tuni-in ah ZCC Des Moines pawlpite Topa mimal kim nangman hong lawng inla, hih ka valna uh pen nangmah tawh Topa Pasian aw, ka omkhopna uh Emmanuel, ka haksatna uh zong Topa nangman hong thuakpih, hong puakpih, ka natna uh zong nangman hong thuakpih, hong puakpih na hihna hong telsak ngiat a, nangmah mah hong lungkimsak zaw a, Mary bangin ah Topa nangmah tawh a kalsuan khawm na tate hong hisak ta in. Topa, nangmah Topa Jesu, Mary le Joseph in hong neih uh ciangin, Topa a susia thei, a that thei, a gimsak theite khut sung panin ah Topa taikhiatpih in ah Egypt a om mah bangun ah, Topa ka kha nuntakna vuah, kote nangmah tawh kizopna hong susia thei, hong nawngkaisak thei le Topa Pasian aw, hong dongtangsak theite khempeuh panin ah Topa a taikhia zo ding le a tel zo dingin ah mimal kim thupha hong pia lai ta in. Topa nangman ka khanggui uh hong laih a, Jesu hangin ah Topa aw, khang tangthu hong khel in ah thupha ngah ahi dingin ah ZCC Des Moines pawlpi mimal kim nangman thupha hong pia ngiat ta in. Nuam ung Topa, tuni-in ah Topa Pasian aw, nangma Kha Siangtho in ah Topa nong telsak na tate hih ciang hi, nangman a ban hong zom inla, Topa Pasian, sun-in ahi zong, zan-in ahi zongin ah nangman a thuk zaw in mimal kim tungah hong gen lai ta in. Topa Pasian, dente ka nek ding uh ante zong nangman thupha hong piaksak inla, Topa Pasian, hong piakhia na tate tungah nangma kiang pana hong pai ngahna san piakna thupha om zaw ciang na kammal hong tangtungsak ta in. Topa Pasian aw, bek tham lo in ah Topa, lungdamna tawh hong kiluikhia ankuangte hangin ah a ne a zang mimal kim ka lungdamna uh Topa nangman hong kicingsak a, pumpi taksa din cidamna, Topa kha thahatna le Topa sidak sadak a piangsak ante nong suahsak ding uh in na hehpihna ngen kawmin, nong zawhpihsa hunte ah lungdam ko in, Jesu Khrist khat bek min suan thu ngen na khut suang kia bung Pa Pasian aw. Amen, amen, amen. Topa'n thupha hong pia ngiat hen.